Alhamdulillah, Alhamdulillahi ala ni'amihi fi syahri Sya'ban alladzi ja'alana minal muslimin al-kamilin wa amarna bittiba'i sabilil mu'minin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatu man huwa khairum maqaman wa ahsanu nadiya. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-muttasifu bil makarimi kibaran wa sabiyya. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. وعلى آله وصحبه الذين يحسنون إسلامهم ولم يفعلوا شيئا فريا. أما بعد فيا أيها الحاضرون رحمكم الله أوصيني نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin jemaah salat Jumat rahimakumullah. Waktu terus mengalir dan tak terasa kita menghabiskan hampir separuh bulan Sya'ban. Bulan suci Ramadan pun kian dekat dan memberikan suasana batin tersendiri bagi masing-masing orang. Ada yang bergembira dengan kehadiran bulan suci ini, ada pula yang biasa-biasa saja. Sya'ban dan Ramadan dinilai tak jauh berbeda dari bulan-bulan lainnya. Sikap kedua ini bermasalah karena menjadi indikasi tentang tidak sensitifnya hati kita kepada kemuliaan-kemuliaan waktu khusus yang tertuang dalam ajaran Islam. Umumnya suasana biasa saja, itu bukan karena sikap ingkar, melainkan karena terlalu padatnya kehidupan seseorang dengan aktivitas duniawi sehingga menganggap perjalanan bulan Rajab, Sya'ban dan kemudian Ramadan tak ubahnya rutinitas belaka. Islam tidak menganjurkan demikian. Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin menyebutkan adanya hari-hari utama. Hari-hari utama ini dapat ditemukan pada tiap tahun, tiap bulan dan tiap minggu. Terkait siklus bulanan, Imam Al-Ghazali memasukkan bulan Sya'ban ke dalam kategori bulan-bulan utama atau al-ashhur al-fadilah. Di samping Rajab, Zulhijjah dan Muharram, ada hal yang istimewa dalam bulan Sya'ban yang menjadi jembatan menuju bulan yang paling diagung-agungkan. Itulah sebabnya mengapa bulan ini dikatakan Sya'ban. Sya'ban yang berasal dari kata syi'ab bisa dimaknai sebagai jalan setapak menuju puncak. Artinya, bulan Sya'ban adalah bulan persiapan yang disediakan oleh Allah untuk hambanya dalam memantapkan diri sebagai persiapan menyongsong bulan puncak bernama Ramadan. Jemaah salat Jumat rahimakumullah. Lantas apa yang mesti dipersiapkan? Sudah lazim kita menyaksikan bahawa Ramadan sebagai fenomena tahunan memberikan efek ekonomi dan perihal budaya yang cukup signifikan. Menjelang bulan puasa, kita jumpai pasar-pasar kian ramai. Pusat-pusat perbelanjaan semakin menunjukkan gairahnya, sehingga televisi pun menyesuaikan sajian tayangan kepada masyarakat yang mulai berubah semakin religius. Untuk menghadapi ini semua, kita butuh persiapan.
tapi ini persiapan fisik dan material. Karena Ramadan memang membawa dampak material juga bulan-bulan sesudahnya, yakni Lebaran atau Syawal. Akan tetapi persiapan yang kita maksud sekarang adalah persiapan secara spiritual sebagai jalan menuju puncak. Sayogyanya Sya'ban menjadi momen bagi umat Islam untuk memperkuat mental, menata batin dan membenahi perilaku untuk menyambut bulan puasa. Puasa dari makan dan minum maupun puasa dari sikap untuk selalu menuruti ego pribadi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Dzaka syahrun yaf'alu an-nasu anhu, ya'ni baina Rajab wa Ramadhan, wa huwa syahrun tarfa'ul a'malu fihi ila rabbil alamin, fa ahibbu an yarfa'a amali wa ana sha'imun." Bulan itu yakni Sya'ban adalah bulan yang dilupakan manusia, berada di antara Rajab dan Ramadan, dan ia adalah bulan diangkatnya amal ibadah kepada Tuhan, pemilik semesta alam. Maka aku Nabi Muhammad suka amal ibadahku diangkat ketika aku berpuasa. Hadis riwayat An-Nasa'i. Istri baginda Nabi Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan, hanya di bulan Ramadan Nabi Muhammad berpuasa 1 bulan penuh, dan saya tidak melihat beliau sering puasa kecuali di bulan Sya'ban. Hadis riwayat Al-Bukhari. Dalam riwayat Ahmad disebutkan, puasa yang disukai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah puasa di bulan Sya'ban. Ini menandakan bahawa persiapan menyambut bulan Ramadan yang diteladankan Rasulullah, salah satu bentuknya adalah puasa. Bulan Sya'ban merupakan waktu yang tepat untuk berpuasa guna melatih diri untuk terbiasa puasa 1 bulan penuh selama Ramadan. Orang yang menjalankan puasa Sya'ban termasuk orang yang memuliakan dan menghormati bulan Ramadan. Rasulullah pernah bersabda, puasa Sya'ban itu untuk mengagungkan Ramadan. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Jemaah salat Jumat rahimakumullah. Bagi kebanyakan umat Islam, mungkin puasa masuk deretan yang terberat di antara ibadah-ibadah lainnya. Puasa menghendaki kita untuk bertahan dalam lapar dan haus sejak terbit fajar hingga terbenamnya matahari. Meski demikian, dalam puasalah seorang hamba memperoleh pendidikan rohani yang luar biasa. Puasa tak sekedar menahan diri dari aktivitas makan dan minum, tapi juga aktivitas lain yang menjadi selera hawa nafsu, seperti bohong, menggunjing orang, boros, pamer, suka dipuji, merasa lebih soleh, gemar menilai keimanan orang lain, dan lain-lain sebagainya. Hal ini terjadi bila kita memaknai puasa dalam 2 dimensi sekaligus, yakni jasmani dan rohani. Sebelum menapaki bulan 1000 berkah, yakni Ramadan, umat Islam dianjurkan untuk menggembleng diri dengan puasa dan meningkatkan kualitas ketakwaan kepada Allah, bukan semata dengan banyaknya ritual ibadah, melainkan pula meningkatnya kesadaran ketuhanan yang kemudian menjiwahi seluruh gerak-gerik kita. Inna ahsanal kalami wa abyanan nidham Kalamullahil malikil allami dzil jalali wal ikram. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤتيه منها وما له في الآخرة من نصيب. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم واستغفر الله العظيم لي ولكم فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الإنس والبشر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة المتممين للعشرة الكرام وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا ظلامة ونجنا بحب من أهوال يوم القيامة اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين وأعل كلمتك إلى يوم الدين اللهم آمنا في ذورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا واهب العطيات اللهم ادفع أن الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن
وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله عز وجل أكبر.